Ili so-arlo atum ke ehem jongsi chedunlo pulote itum kakha mate ning kachethe athai konatlo pulote itum lahelo ili chor aphan helo. Itum ili chor aphan ning chethepo, ning chingsampo. Sitame hala itum ning kachethe, ning kachingsam abangphu jongsi itum hana inghon ponpe lapen nanglang ponrop manpeng nangpi ponpe pulote ilitum kedodun pusitame sungpik don marle atum. Lalo lasi labangso a video along neli di itum chethan chemum pon nang asapso non malom la Facebook along ka viral varet nanglitum pusitame thek pon nangpo social media along, social media ajotai along viral thuk labangso video. Lasi itum chethan pon nang labangso video ketheklong pen ining tame dukpik, ining tame oipik don marle atum. Emekri anta jangring ketheklong pen anta. Lasi itum alam chethan namde aphrang a videos le asapso lang pon chom sinang. Bon Rongpipi. Neli pinan amen lake Rajiv Singnar, alang rong lake Samelangso Jenglong. Lapen neli lake Deithor asor, Kehai Rongpi arong asor. Nelitum pinanso chekang nangkoklo, je lake neli pinan kechokche pen ajoklo. Neli pinan apoksi neliphan botai botai lo, Bihari along neliphan nangchojordunji kabor-i, mate nangchojordunji aphan kamatha, nangketoidun. Abotai si hini pu kalilo, abotai dopiklo neliphan, nangkejor hisap lo, alangli poisa cho-en-et tahai po mate, lason alang poisa ko-an tong ke-en-e neli chinidunde sitame neliphan nangpabedun toi. Social media along vanra lahai alam chethan nangpo aphan kali, junodak alam. Sitame un-edetlo, chethan thejokjedet pen ajoksi nanglitum akethe keding atum aphan ta kerap nangchohanglo, laso angdeng kopine nanglitum abidi pen nangrap un thekji ma pusi. Apot ma pulo tangte, botai si hini pen le neli pinan neliphan nangchojordunji pu kabor-i kalilo. Nelitum ke pinanso non ke osomar banghini anlo, theroilo. Osomar banghini theroilo, akleng abang ningkan 13 ne 14 ne dolo, akibi abang ningkan 80 non running bomlo. Upai jokje pen ajoksi nesomar aphan ta pini arni ne chekak nangkoklo, nesomar ne rideng ave, apo alongsi do-et. Kopi apot ma pulo tangte neliphan Bihari along nangkejordun, mate nangkepabedun toi. Botai si hini kali, non last 2025 lake December achiklo neliphan last lo nangpabedun toi, alang ajirpo atum chevanji, hala Dimapur Blue Moon along, Blue Moon bus stand arai, laso a hotel alongsi nangpabedun toilo. Pi apot ma pulo tangte ajirpo bangkethom, bangphli an neliphan ingvesi nangpa-enji. Nangpa-enji, nang un ma un-e ma, jongsi un-e pulo tangte, ke sex dokai tame nangchodet non. Nangbedun nangji. So arloso inut ke-en nangji, neli osomar banghini pinso binak apotsi arloso so en nangji, ne pen arloso ave, hala along arloso en nangji pusi. Arloso so en nangji pusi neliphan nangpupu. Bonsitame laso angdeng neli botai dopiklo, neli pei neli po hem ta chedampiklo, neli pei neli po ta ave. Neli neng ne vet dolang, ne ik ne chikli mar pu ta avelo, thangta avelo. Chedampiklo, sitame hatum ta nete atum do, sitame nangchingvai pidun thekthe, nangchingvai pidundedetlo, laso alam amatsi nangchehangpo non pen ke laso nangpupelo vang-ot, nangkeng nangchordomlo, ne laso nangpu ya nangpupelo vang-ot pupo neli, neli long majok ta avelo, ne chokha thai avelo pu chemathapo, ne pinan apok la-an eji buk pu chemathapo, ne chedamjui titilo. Sitame chedamjui pen aphi ta ako lasonsi neliphan nangklembomlo. Amat non last abang ke December 25, November 28 arni ke un-edet amatsi neli ta Hyderabad vang angkang along vangjuilo, ne jirpi inut do, hala ke vangji dopo amatsi hala along nangdunjuilo. Hala along nangdunjui aphi ta non abang ke neliphan isi blackmail asonsi nangpinchonglo. Mane neliphan nangpathilotji pu non abang ke. Ne hele kaman pen pone mante neli, ne nangphan jadu dong kal, maja to nangkanghoi pen nangpathi pone non, nini nithom angbong chelang-ot pu laso alam dokok pen ajoksi nanglitum kethe keding atum pine neliphan kerapdunji ma pusi nanglitum aphansi laso video nangvanpi nangkoklo, nanglitum athengno pine arni neli vang nangkoklo. Kerap chohanglo, halaso ahut ta neli nanglitum aphan kerap chohang ning hanglo sitame un-e. Neliphan jongsi nangpurya aphan tame chethan, laso alam chethanlo te nangpathilotji pu nangkether nangkehap pen amatsi neli majok mana chethan ai-edetlo. Anchot ta kelang neli Hyderabad vang-et aphi sitame neli chedamlang. Chiklo jon neli chongdat pen neli chedamlang, lahai alam chingvai mi aphan chedamlo. Neli korte ta nanghanglo, ahok alam chethan dak chingvai dak nangvang-ot pusi damlo, neli damlo. Rong gaonbura along ta damlo nelitum akove bithi aman apeng, kove ta thepho nangji, bithi ta pakpho nangji pu. Nelitum ponlo, lahai pon pen nelitum damlo, sitame rong gaonbura sitame laso angdeng nangchingvai pidundedetlo. Nangchingvai pidundedet athe kopilo ma pulo tangte neli hadak Rongpi arong ke neli kethe keding vek, ne mehang thek vek adim lo sitame pini arni nepei ave, nepo ave, ne chiklimar ave. Laso ajoine si Rongpi arong agaonbura neliphan nangkepudun ke lapu henlo je nang Rongpi asor kali. Nang ke Singnar hem le dang rok ke Singnar asor pusi neliphan nangpu pen ajok Rongpi arong gaonbura mata nangchingvai pidun thekthedetlo lapen halaso ahut Rongpi arong gaonbura asopo neliphan nangkepudun abang ke kopima pulo tangte, ne mehai nangketheng pen nangpathilot nangthenglam pulo tangte, mesenpo ke, nang along si ahirjume dopo ke pusi nangpudun ronglo. Lasi neliphan nangketheng nangkechokchot pu asonte ne pini nangtheng nangchokchot asonte ne chepaningding un la. Ano ningkan pen ta neli reng akeme pu ke neli dolonglelo, nangtheng nangchoklok pensi nangbi lo ta ne chepaningdinglo. Sitame bang along nangchojor unji pu angdeng abang ke neli un-e pen ajoksi neli nangkatjuilo. Halaso ahut chingvai damlo sitame nangchingvai pidundedet, alang lo nangpulo, nangkeng nangchordom se laso ahut ta damri noi pusi ne nangphan nangkepulo, bipo nangdamjuilo. Ne keng nangcho-ot apot ta dopiklo. Nepei nepo hem nesomar banghini cheponrui ahut ta ne ta kat ahut ta dolo, nangchingthumdetpo. En botai si apiso kechelar, Bihari pen apiso kechelar, Bihari apiso along alang bidun-etlo. Bihari ke ne along nangbidunpo ningve ason ke Bihari vanpo, ne along nangpabidunpo pu ningve ke ne ke nepei nepo hem so ningve ta chekatjuilo. Pon ma pute neli lahai ahin abang ne ning hanghe. Neli hingno dak tahai lo, kaprek asai abang neli hingno dak tahai mene. Nanglitum nangmatha pen nephan pini akehingno do pu tangte, lata nangdiya deno sitame neli laso alen abang ke klemkle, methang apinan dolor, methang asomar dolor ke neli bang along kebidunji pu ke ne ning hanghe. Aphuthak ta inut banghini le neliphan nangpa-entoi kali, Bihari atum bangthom bangphli itiptip along nangpa-enji pu an anke nanglitum ta mathatha, arloso inut a-life ke hadak amatsi thilotpo. Amatsi ning kehanghe pen ajoksi neli vangjuilo. Non abang ke neliphan ke nangkerap nangji pu neli nanglitum aphan nangchiningri nangkok athe kopilo ma pu tangte neli pini pu ne penap pu ne kethiji. Neli penangpit pen tong nephan nangkangvai pu ne. Jongsi nanglitum bisa sip pulo tangte la neli Facebook along damnon, Facebook amen lake Lirbon Rongpipi, halaso Facebook along damnon, neliphan comments nangkepidun, ne pini nangkangton apot anta nanglitum theklong lapo. Ne pini kopisi nangkangton ma kopisi nangpu ma nanglitum theklong lapo. Lasi non abang ke kerap nangchohanglo, nelitum chekakdaklo sitame mo neli jongsi pini pina abang adet sodet un-edet mate ne, neliphan jongsi nangtheklongledet pulo tangte rat atum lake Karbi Anglong kethe keding atum aphan nangchiningrilo, ne pini nangphan nang-iri piri, la ison son ke nangrapdun tu, neli puriar avedetlo, chokha thai avedet pen ajok, chethan thai avedet pen ajoksi nanglitum aphansi nangchokha nangchethanlo pini arni, laso alam neli nangchethandaklo mo neli jongsi pini pina pulo tangte la ison abang ke ne pini nangphan alar nanghuipi vek tu. Lake neliphan ako detail alam nanglitum karju angtum pute dak neli phone along neli number piponpo, lake neli number lo, kadokave detail alam neliphan nang. Labangso video nanglitum athengno pusitame longlo tahai po, mate nangtum theklong tang tahai lo, mate kelang long-etlo tahai lo. Sitame labangso video sang itum ning kedukdun lapen kaningjedun nangji ke lalo. Alam jongsi ahok pulote nanglitum matha damtha. Echor mate ilichor jongsi Bihari along mate bang akhei along nangkapabebedun toi mate nangkachojordunji aning hang pute nanglitum kopilo kamatha? Labangso asopi kachethan pon ateng pulote alangli chorsi Bihari along kapabebedun toi mate kapa-idun toi. Inut vet kali, banghini vet kali, bang kethom, thom ejo vetsi labangso asopi aphan kapa-idun toi. Nanglitum mathatha. Kopi apenan, kopi achor lake. Api apo ave, achikle ave, aningso ave pu itum langpon rop nangne, hala achor abang pusitame. Ahok tema, alangli api apo avedet tahai po. Ma alangli achiklepo avedet tahai po, aningpi avedet tahai po. Sitame, alangliphan aning chethepiksi alangli alongsi kedun. Mo arnisi bake, nehem keduk anta melo, nepei nepo akanghon kelongle anta melo, nepenan akanghon nelongte po, alangli kamatha ajoinesi alangli ahem chedun. Sitame non abangke ulta thuphek, ladak abangke, nanglitum pusitame thekpon longlo, a-osopi kachethan pon. Haladak a-osopi kepupon ateng pulote, so arlo avedet ajoinesi Bihari along kapabebedun toi po. Are, So arlo mate sopinso ajoine, labangso so avedet ajoine nangli Bihari along pa-idunpo, Bengali along pa-idunpo, komane a-Marwari along pa-idunpo, komane a-Muslim along nangli chor aphan pa-idunpo. Nangli kopisi kamatha, nangli phu atarlok doma ave. Neli halabangso monit aphansi labangso video along kipupon de don marli atum. Karbi Anglong arlong kechengsi lapuson atum mon langno karjulong don marli atum, ning dukpik hangjang, ning oipik hangjang. Ili so arlo aphan ajehak apinso atum aphu keplengple ajok aduk kanghoi pen kechenglok klem me klemno akam anta inghoi. Areng ahu bai lake chethan jokplot lo, areng ahu kapaso abangke. Labang ke kaita penangso chebongbom chethengbom pusi itum hokpon. Sitame don marli atum, non lapuson son alam nangkeklang ke ining dukpik, ining oipik hangjang. So arlo aphan alangli apiso apok asomar anta thepikpaklo pu alangli chethanponlo, ningkan 13 abadolo pusi alangli chethanponlo. An asomar kethe apor pu jongsi alangli apiso aphan mate achor aphan, bang akhei aphan kachojor pu nangli mathatha. Sitame a-osopi aning kemesen ajok alangli la-an angdeng abangke damdedetlo, sitame alangli aning dukpikpo. Non apor ahut alangli kesung thektiklo don marli atum, lasi neli labangso video soi pen sitame nangtum aphan nangchoningriponlo. Karbi Anglong along akethe keding mate KSA mate Women Justice atum aphan neli nangchoningripon, ardi piduntha labangso alam abang. Alangli along pale pen atok ati alam arjudam pametha don marli atum. Jinso meme ong, so arlo ke madu chechini, so arlo atum ke. Hala achor abang ta kopisi lapuson kachomatha hai ma. Ilitum Karbi Anglong along ke bang kingsang aso ko-an atum kelang selet. Mate dak pen kiplungpo, kiplungpo, kiplungpo. Sitame inut banghini aning kaheno atum do non anta aso ajakat mate apirthe along non anta kevirji aphan aning kachekhirlepji aphan ave don marli atum. Ning dukpik hangjang, ili ke so arlo emethang si chechini, ko-an ne ning keduk ning ke-oi. Are nangli so arlo donoi avenoi, sopinso donoi avenoi. Nangli ning kehang si keponlo, nangli ning kedok si keponlo nangli. Nangli ning kangsam si keponlo. Nangli ning dokde pote osomar banghini ta longdundelo halabangso osopi. Te hala ke drama chot ma nangli? Nangli ene ka-acting chot ma, hala banghini osomar chopathe pen nangli ke ene ka-acting ka-drama chot ma lahai ke? Nangli phu along kopilo kedo? Lasi neli sitame ningjeponlo labangso video along, alangliphan sodak pen ingsaipon nangji, so arlo aphan kelangrem lapen so arlo aphan mo ta man pen kipi thekserji amonit kali labangso amonit. Lasi nanglitum ardi enpontha labangso alam pen Karbi Anglong arat atum thurpak pen. Lapen ako ingson alam chethanpon thulonang. Ilitum rong kangbura jongsi do pulote itum kopi aphan rong kangbura kedo? Nanglitum sitame chinilo, la chethanpon onang nelo. Kechokche adim kangsai lapen kapare kapaplengdun atum aphansi itum rong kangbura kachebipon. Sitame halabangso osopi kaningjepon pulote lake rong kangbura pu sitame ardi piponpe pusi alangli chethanpon. Labangso alam ko-an tong ahokpon ne, lapen itum chiniponpedetlo, sitame nanglitum along along pale pen labangso alam abang ardi endunsi nangji. Rong kangbura ilitum kesung keboi ahut nangkarjapdun nangji abanglo, lapen ke kechokche kelele an nangkapare nangpakengdun nangji abanglo don marli atum. Api apo donoi, jangreng noi, kalinoi kalangnoi. Itum jangreng pu atum langrot nangne. Itum aisa hala jangreng pusitame alangli ko-an ne, alangli keduk bihek pen alangli kapajangrepo tahaipo, ma kalidet tahaipo. Hala jangreng atum pusitame halabangso arideng alanglitum abangke pare pakengdun, kechokche adim an sitame pakengdun nangji apot. Sitame alangli labangso video along kachethanpon pulote alangliphan rong kangbura atum pusitame ardi enponpe pusi alang chethanpon. Lapen ning dukpiklo lapuson alam kaningjepon ke, alangliphan jinsopik an khangjang lapen ning dukpik khangjang don marli atum. Lasi kadokave atum pusitame cherapdun nang, chetudun nang, ardi pidun nang lapen isi angtong chipidun nang. Lapen halabangso apinso hi-i daini aphan nanglitum nepdamra hem kangsam along bengdamtha. Hala lasi labangso video along ke la-ansi neli ningjepon thekchotpo, lasi mo along kaprek a-video atum chetongpon thunang, dome thakme.